Engka siddi baca appagguruanna to panritata narekko wettu subui. Kita membaca satu kalimat zikir. Kalau kita baca ini, cicami ibaca, insya Allah sama ketika kita membaca zikir sebanyak 1000 kali. Engka to appagguruan to panritata. Iya makanja ladde ipake mattimpa-timpa balu-balu. Nah, tangkalinga si. Salawat tu ya. Apapun itu, mattimpa balu-baluki, mattimpa parukuseng. Jaji matu, agi-agi. Kebaikan-kebaikan yang kita harapkan kepada Allah kalau kita baca salawat ini, maka Allah akan bukakan segala kebaikan yang Allah limpahkan di muka bumi ini. Aga bacana. Dan Allah memberikan berbagai macam rahmat dan kebaikan di bulan ini. Tellumpuleng. Ya kurang malangi siuleng mi. Tapi ya he, tellumpuleng sitodong-todong, Zulqa'dah, Zulhijjah, dan Muharram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi sadat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat, sininna tomatoakku, sisellekku, urane makkunrai, ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah kita semua ini adalah calon-calon penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Sitinajani pada engkaki pangoloi tanra sukkurukeng tenrigangkata lao ri sisi arajanganna Puang Allahu Ta'ala. Karena sampai hari ini dan subuh ini, kita masih diberikan kesempatan hidup oleh Allah. Engka mopa kesempatan atuo-tuongeng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Ipasukku-sukkuni ibadata, sarekkoammengngi mancaji matu boko tamawaritta mangolo ro ri munrinna Puangnge. Dan hari ini juga kita bersyukur kepada Allah karena kita bisa melaksanakan sholat subuh kita secara berjamaah. Sebagaimana yang sering disampaikan oleh para ulama kita, muballigh kita tentang fadilah sholat subuh, tinggal bagaimana kita istiqomah menjalankan ibadah-ibadah sholat wajib kita secara berjamaah. Engka siddi baca appagguruanna to panritata narekko wettu subui. Kita membaca satu kalimat zikir. Kalau kita baca ini, cicami ibaca, insya Allah sama ketika kita membaca zikir sebanyak 1000 kali. Cicami baca. Yakko tabaca cicangnge purata massempajang subuh sama ketika kita membaca 1000 kali. Aga ibaca? Makkeda bacana, cica tomi pakkoling. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatihi. Napalani? Hah? Sabbaraki. Silahkan ikuti channelnya Ustaz Baharudin. Kalimat zikir inilah yang dibaca malaikat yang menopang arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanja ladde ibaca narekko wettu subui. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arsyihi, wa midada kalimati. Tapalani? Makko metto miro. Bettuangenna ada yahe, yako taggangkullengngi mapalai, apalagi tuli tabaca, makalle tu kapang wekko cicemmi, tapakkullengngi. Maksimalnya itu 11 kali. Iyatona biasa nabaca to panritata narekko engka sussana. Yako pimpinan pesantren baca, ya insyaallah. Yako engka masalah ri tengngana pesantren, apakah itu tentang makanan santrinya dan seterusnya, iurengngi alobongeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini yang kita buktikan, jamaah sekalian. Nah, makkotoparo paimeng pada loni mai tennia lupaiwi massalawai anreng mappassalama masse lo ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapalettukengngi selleng uddanitta lo ale malebbina Nabitta. Nasaba dena tu gaga matu esso ri munrinna Puangnge tulukki kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onro napojitta Nabi Muhammad, yako degaga nita umma'na ko suruga, nasappaki ko neraka. Tidak ada nabi seperti itu, Pak Bu, degaga. Nasappa umma'na lettu ko neraka makkada kega maneng pabbere jama'na Masjid An-Nur. Engka maneng ko suruga, Puang. Alhamdulillah. Salama'ni. Tapi kalau umat Nabi Muhammad tidak didapati dalam surga, maka Nabi mencari. Kinrui lao. Ditungana lao pasae. Di panassempajang subuh kami manukuro. Inilah tanda-tanda bahwa betul-betul Nabi Muhammad itu mencintai kita, merindukan kita. Jadi carana ero supaya ilolongeng syafaatna Nabitta, pattulunna Nabitta, maka perbanyaklah bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, engka to appagguruang to panritata. Iya makanja ladde ipake mattimpa-timpa balu-balu. Nah, tangkalinga si. Salawat tu ya, he. Apapun itu, mattimpa balu-baluki, mattimpa parukuseng. Jaji matu, agi-agi. Kebaikan-kebaikan yang kita harapkan kepada Allah, kalau kita baca salawat ini, maka Allah akan bukakan segala kebaikan yang Allah limpahkan di muka bumi ini. Aga bacana? Makkedai bacana, "Ya Rabbi, salli ala Muhammad, waftah minal khair kulla mughlaq." Tapala niga? Cicapi. Makkedai bacana, "Ya Rabbi, salli ala Muhammad, waftah minal khair kulla mughlaq." Asalamakeng masse lo ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maftah, e Puang, tatimpareng. Kulla khair, sininna decengnge. Minal mughlaq, iya engkae tassampoe, iya engkae makkacubbue. Jadi makanja ladde iye baca narekko meloki mappammula. Agi-agi deceng melo ijama, yakko tabaca iyo, "Ya Rabbi salli ala Sayyidina Muhammad waftah minal khair kulla mughlaq." Maka Allah akan senantiasa memberikan rahmat dalam kebaikan-kebaikan kita. Hadirin hadirat yang kami hormati, pada kesempatan ini insya Allah kita kembali ikaji-kajiwi agamata tentang bagaimana mempersiapkan diri kita di bulan haram ini. Tenriseddingi tamaki si uleng Zulqaidah atau Zulqa'dah. Jadi termasuk ni ulengngewe Ashhurul Hurum atau Ashhurul Hajj. Ashhurul Hurum ini adalah bulan mulia yang sering kita sampaikan oleh ulama-ulama kita, bahwa termasuk ni tau maupe manekki engka mopa umuru nawarekki Puangnge, napasiruntukki siewe ulengngewe. Uleng Ramalangnge labani, purani yola. Makkukkuehe tamaki si uleng Zulqaidah. Eppa uleng napallabba Puang Allah Ta'ala termasuk uleng malebbi, pole ko 12 uleng. Inna iddata syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Empat bulan itu termasuk Zulqa'dah, Zulhijjah, agapi, Muharram, siddi bawang uleng massala, uleng Rajab bawang. Coba bayangkan, tellumpuleng sitodong-todong ya he. Bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, 11, 12. Dan bulan Muharram, bulan ke-1 nanti. Jadi tellumpuleng sitodo-todo kesempatatta papole deceng, tapi gau memang dia yullewe. Kenapa? Karena bulan ini sama ketika nilainya di bulan Ramadan. Sininna decengnge malleppi megai. Malliccu-liccungi appalanna. Makkotoparo pemeng jae. Jadi berlaku hukumna Puang ikue. Kalau tiba bulan haram, maka segala kebaikan akan berlipat ganda pahalanya. Pun sebaliknya, sininna jae malleppi-leppi toi dosana. Nah. Jadi yako tau mabiasa takkalupa ko Puangnge, yako de tulle mappidecengnge, appisoni yolo. Ya. Iyaro engkae onroanna biasa nonroi te bermaksiat, tapappisoni yolo. Kenapa? Karena kita menghargai bulan mulianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah memberikan berbagai macam rahmat dan kebaikan di bulan ini. Tellumpuleng. Ya, kurang malangi siulammi. Tapi iyahe tellumpuleng sitodo-todong, Zulqa'dah, Zulhijjah, dan Muharram. Jadi alangkah celakanya bagi kita orang muslim ini tidak mempergunakan waktu dengan sebaik-baiknya untuk memperbanyak amal-amal kebaikan kita. Ya. Nah, iyaro uleng Zulqa'dah we sitongenna sitonrai sibawa uleng Syawwalengnge. Syawal dan Zulqa'dah ini, ya, berkaitan. Apa di situ adalah persiapan melaksanakan ibadah haji. Makanya ulama menganggap bahwa bulan Syawal dan bulan Zulqa'dah ini termasuk Asyhurul Hajj, bulan mulia untuk melaksanakan ibadah haji. Iko purani malleppe pittara tauwe, napassadiani alena calon jamaah haji kita. Alhamdulillah. Beberapa bulan yang lalu sebelum masuk Hari Raya Idul Fitri itu, ada kabar yang berhembus, ya, di tengah-tengah masyarakat bahwa ammusurenna Iran sibawa Amerika bisa berdampak kepada pelaksanaan pemberangkatan jamaah haji. Tetapi pattulunna Puang Allah Ta'ala, insya Allah, mereka sudah sampai di Madinatul Munawwarah. Mereka sudah bisa melaksanakan ibadah-ibadah di tanah haram. Dan mudah-mudahan kloter kita Sidrap ini diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dua kloter Sidrap? Ya. Mega metto, iyaro lagi wettunna kloter pertama jokka, penno rumah jabatangnge. Jamaah sekalian. Nah, apa yang harus kita lakukan di bulan Zulkaidah ini? Tentu yang pertama adalah yang belum melaksanakan ibadah haji, kita berniat kepada Allah. Mudah-mudahan engka to menre tana Makkah, pasukku i rokong selletta, rokong makalimaewe untuk melaksanakan ibadah haji. Tetapi iyaro agamata ye malomo, ye malomo. Iko meloki makkeda menre tana Makkah, yulle maneng mo sitongenna ye. Cuma terkadang engka tau de metto gaga cinnana, putus asa. Iya, putus asa. De kapa iya gato toku menre tana Makkah. Iya mage wa, adanna tau kasiasi ka, mega tau kasiasi menre tana Makkah. Karena ibadah haji itu adalah panggilan Allah. Tania idi bawa aleta, Puang Allah Ta'ala bawaki. Kalau sudah punya niat, apalagi pura memang ni mastor, mattaja toto meni bawa. Tapi kalau punya niat, engkana niat tatadasari, insya Allah engka tu lalanna. Dan banyak data yang kita terima itu, yang berangkat haji ini rata-rata ada yang betul-betul tidak punya finansial. Tabe taddampengika mariawa mi ekonomina, tapi bisa berangkat. Jadi ibadah haji ini bukan mampu, tetapi punya kemauan dan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to menre tana Makkah, sirenna esso menurut informasi, beliau diberangkatkan 0 rupiah, iwajarang. Ya, engka ko daerah Juppandang, pabbecakna mi anakna lo nantaro massikola. Messi nyawana ero, ya, tomatoanna makkeda, metta laddeni tu mantara anakku mappammula iya. Lettu adakku, ya, lettu appoku iko maneng mantara makkukkue, mudah-mudahan wedding wala pappedecetta, upenreki tana Makkah, mala haji. Ya. Coba bayangkan ini. Ya. Jadi betul-betul kalau kita punya niat untuk melaksanakan itu, insya Allah nawerekki alomongeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ada doa yang diajarkan ulama kita, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Ya. Nulle tu kapang to de'e panengka nagessai, ya, napejjai tana Makkah, ya, nasapu Baitullah, macina ladde lao. Tapi engka to tau ye, makkoli-koli menre tana Makkah, onro repe'na lao, ya, manu bammani nasedding. Nanggap biasa mani. Ya. Di ada pernah yang kami dengarkan itu di sahabat-sahabat kami bahwa onro repe'na naseng menre tana Makkah, napappada meni Juppandang. Ya, napappada meni Juppandang, perasaanna. Ya. Raka-raka magamo ero teppe'na. Makkeda, de upahangi, tuli makkedami, biasa-biasa manasa dia menre tana Makkah. Ya. Walilisui mani. Ini juga hati-hati. Ya, jangan sampai kesombongan, ya, berada di dalam hati kita, jamaah sekalian. Beda dengan orang yang belum pernah melaksanakan ibadah haji. Ya. Samanna seddiro narekko nitete manguju we mesti we matanna. Messingi. Magai makkeda we melo toka kasi pada alena. Ya. Nah, inilah ciri-ciri orang yang, ya, punya, apa namanya, ya, sambungan hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika melihat jamaah haji berangkat. We, mammase-mase ki sedding narekko engka jamaah haji menre. Ya. Yantara wingera riolo yabbanniangi. Ya. Iyaro jamaah haji itu, kenapa mereka itu duyufur Rahman? Tamunna Puang Allah Ta'ala, ya. 40 hari sebelum mereka berangkat melaksanakan ibadah haji, namanya itu sudah tertulis sebagai duyufur Rahman. Tamunna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako tamunna Puang Allah Ta'ala, ye, we, malebbi ero tau ero, lettu lisunna matu. Coba bayangkan, belum berangkat sudah mendapatkan kemuliaan. Monro siakkoro siuleng lebbi. Bayangkan, Pak, wae rinunna, wae Samsam, matteru-teru. Jadi tubuhnya itu sudah bersih dengan air Zamzam itu. Lisu si matu, mega si barakka nabawa. Iya masih pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, inilah kenapa kita ini bercita-cita juga bisa melaksanakan ibadah haji, apalagi tahun ini, ya, ada tambahan-tambahan kuota. Mudah-mudahan jamaah yang ada di sini yang daftar tunggu, ya, mudah-mudahan bisa berangkat secepatnya. Yang belum daftar tunggu, silahkan tunggu. Tengah naloki mendaftar. Ya, imagi plus ya, atau karena sudah tidak ada furoda ya. Ya, malaki haji plus atau ya yang umum, yang insya Allah kesemuanya bisa berangkat melaksanakan ibadah haji. Cuma, engkami kendalana narekko meloki mala haji. Apa itu? Terkadang kita, ya, terganggu pada finansial, ya, dui'e. Ya, yako menurut to panditata, engka tau sogi, masagena, tapi de metto ga sindana lao. Immagi umrah, lebbi-lebbi pa haji, de metto ga kan? Tapi engka to tau biasa-biasa mi, tapi iyaro elona cinnana tanana pato. Ya, melo ladde ni papole iyaro ibadah haji. Jadi di sinilah Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan siapakah, ya, yang diundang langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ketika sudah berada di tanah haram, ya, mereka sudah melantunkan satu panggilan talbiyah, "Labbaik Allahumma labbaik." Samana sademi maruttung aroe. Ya, umrah lagi ala ye, tu mattalbiyah tanana pato, apalagi ko haji memang na. Ya. Nah, ini yang kita rindukan, jamaah sekalian. Ya. Nah, oleh karenanya, insya Allah, sekali lagi, iko engkana cinnata, engkana niatta, pada loni mai. Napasipulung-pulung iyaro nasaba imodalaki pa. Iya, imodalaki pa. Iko purani makkuraga na poleni pammasena Puang itu lele lo ri alena, kita kembali mateni. Tapi itu sudah niat. Dan insya Allah sudah dapatkan haji itu. Ya. Ya, petu ko de siseng gaga niatta melo menre mala, ala hagasanna haji. Ya, sapuri palaki, ya, petu ko engka mo nia, purani makkuraga, purani daftar tunggu, itajang meni porsita dan seterusnya, to mate. Insya Allah. Sukkuni asallengetta. Rukun Islam kita sudah penuh. Ya, sudah sempurna jamaah sekalian. Nah, kemudian yang kedua, iyanaritu tentang kurban. Nah, sebaik-baik ibadah di bulan Zulkaidah dan Zulhijjah ini adalah ibadah kurban setelah haji tadi. Iyana akkorobangengnge marepa ladde'ni tangkalinga. Fadilah-fadilah tentang ibadah kurban ini setiap tahunnya yeko parellui tapigau'i. Magai hadirin sekalian, karena kurban ini adalah cara kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro itella akkarobangeng, detto nakkeda tau mampu pa, tidak. Orang yang mau, mega tau masagena tapi de namelo. Engka to to biasa makkeda, "Aja na iya wakkaroba pa engka moi silessurengnge." Kaga biasa makkoro. "Aja na iya wakkaroba engka moi sappoe, engka mo amurewe, engka mo matue, engka mo tomatoe." Tania iyaro. Masalahna kurban ini adalah diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Qurangnge, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Jadi, kurban ini bukan tentang banyaknya orang yang berkurban, mega ladde je daging matu. Bali bolaku mopa siaga. Ya? Engka moi silessureng, engka moi anu, mega ladde matu daging. Tania masalah daginna. Tania masalah sapinna. Bagaimana takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iya parenta ya. "Inna a'tainakal kautsar." Iganna je tu pappinyameng warekko he. "Fasalli li rabbika wanhar." Papole sempajangnge. Iko tau macca sukkuru musti massempajang. Musti napangolo alena ko Puang Allah Ta'ala. Wanhar, anrangnge papole tella akkarobangeng. Jadi, implementasi daripada iman takwa kita kepada Allah, menjalankan salat dan melaksanakan ibadah kurban. Makkadammahi tau sesa makkukkuahe apa mega nawangkalinga mubassir, Ustaz. Mega ladde je to makkaroba monro bangi daging ko kulkas e. Tania masalah iyanaro. Masalahna iyahe parentana Puang Allah Ta'ala. Dena madipikkiriki ro makkeda, maga moje ro matu, mega ladde matu aga-aga nagere tauwe namonro bami. Ya, niga na to miyaleng. Itu secara teknis saja. Tapi masalahna iya appangoloatta ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Mengimplementasi daripada takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi lisu ka pema denre ayatna Puangnge, "Lan yanalallaha luhumuha." De napparelluangngi Puang Allah Ta'ala jukuna, wala dima'uha, naiya darana. Jadi orang-orang kafir Quraisy dulu itu ketika berkurban, ya, iyaro nasappa iyaro kaminang makanja'e, nappa nappangoloang ku berhalana. Allah tidak butuh itu. Yang dibutuhkan oleh Allah bagaimana cara kita melaksanakan perintah itu. Cuma terkadang kita ini, ya, banyak orang yang berkurban itu, ya, perlu kita tahu kaidah-kaidahnya. Dan tentu nanti beberapa ulama kita di mimbar ini akan menyampaikan syarat-syaratna akkarobangengnge, jamaah sekalian. Yang perlu kita lakukan adalah berniat dan melaksanakan. Ya, engka seji selletta mappamulai, ya, pura makkaroba mattabu-tabu memanni. Engka memang nataro-taro. Ya. Inappa matu ko wettu akkarobanganni, inaro napake. Jadi dena na sambarang nala dui. Ya. Ya. Dena na sambarang nasaba pura mena napassadia. Ya. Orang-orang seperti ini adalah orang cerdas. Ya, tau kanja mana ya, he? Tau malebbi mana bangsa nana ya, he? Napikkiriki matu makkeda, tau pema meloka makkaroba, upasipulu memang diku. Jadi engka memang to makkoro. Ya. Bahkan wedding melli sapi siddi. Ya, dena natama koro pitue kelompok. Ya. Satu kelompok tujuh orang itu tidak masuk di situ. Kenapa? Genna idina nalea sapi, siddi. Iya. Coba bayangkan makkukkuae. Iko meloki mabbicara kekurangan, Pak, nulle kapang. Dena nasiaga. Iya. Yako pelo'ta melo ipikkiriki esso wenni, siaga memanni bukku iyaro cappu. Ibu, kuotata. Kuotana HP-ta, de' kapang taseddi tu. Ilalenna tassesso biasa tacappu kuotae yelli si 50 sebbu lo yase. Ya. Kuotana anak mani tu 30 sebbu. Ya. Esso-esso ero. Ya. Lengi uleng-ulengnge. Ya. Jadi mega metto pengeluaran. Ya ko melo pikkiri makkada, de' je ya kasi ulle makkorobae we. Tapi terima Facebook, live TikTok, kuotana tania apa to. Ya, pengeluaran jadi bukan masalah siapa yang mampu melaksanakan kurban, tapi siapa yang mau melaksanakan kurban. Ini perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, wujud kecintaan kita, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi rogiki yako de' takkaroba. Karena kemuliaan Zulqaidah dan Zulhijjah ini melaksanakan haji dan kurban. Yako de' tapigau haji, de' to tapigau kurbangnge, rogiki jamaah sekalian. Ya. Kita rugi. Ya. Pakkoniro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.